in thangvahna inei u ahi. Pakai jal a jana chang Church Pastor pa ahin, ahung kikhom ho lamkai ho ahin, Board of Deacon ho, minu mipa, nungah gollhang, ateh akhang nabonchauvin, keima le kan neipi chule Central Church Leisin Veng ho, houbung mite ho jouse thalheng in, angailutnau le ajanau salam kahin pe u ahi. Mihem ho hi adamlou teng uleh, thamo kisa in, kidang akisa in. Chubanga damsel sunlang, tukah a adammo hi akidang e, akiti jin. Akidang chu ahin, akidang jo hi, idam u hi kidang jo ahi. U le nao, sopi, insung mi, kho le veng mi athi teng le akidang e, tin akisei in, kidang jong kidang ahi. Amavang akidang jo hi, tu jingkah a ihin u hi akidang jo ahi. Thina hi kidang tah ahin, thina chang ho, eiho ichan diu ahi. Amavang, tuni nikho a, idam uva ihin u hi thil kidang ahi. Pathen thil kidang bol thei, kidang tah Pathen inei u ahi jeh in, kidang tah ahinna thu tu jingkah in isimdoh nom uvin, isimdoh diu ahin, Genesis bung 1-na hi isimdoh diu ahi. Genesis bung 1-na, chang 1-na kona chang 5 chan hi isimdoh diu ahi. Bible chang isimdoh diuvin Genesis bung 1 ahin, chang 1-na kona chang 5 chan isim diu ahi. Tuni KCLF taokhomna jong ahin, chujongle nikho loupi tah, chujongle houbung mite, Pastor pa le taokhompi le houbung mite deisah kachan jong vangpha kakisah in, Bible chang simdoh hitiuvin, Genesis bung 1-na chang 1-na kona chang 5 chan hin sim inge kati. Semtil in Pathen in van le leiset ahin sem tai. Ahin leiset chu alim le agong bei ahi nalaijin, twipi thuhtah in akikhangin, achunga thimpi ana jinge. Hiche chun Pathen Lhagao twi chunga ana lamlen len ahi. Chuin Pathen in, kho hung vah hen, atile, kho ahung vah tai. Pathen in khovah chu aven ahile, apha lheh jengin, hijeh chun Pathen in khovah le mathim ahin sep lhon tai. Chua chun Pathen in khovah sun asah in, muthim chu jan asah tan ahi. Chutichun, nilhah ahung umdoh in, jingkah jong ahung umdoh tan ahile, nikho khat ahitai. Pathen thu chan chu sim utin, Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh cheh tauhen. Amen. Chulai Bible chang, chang 5 chan isim vangin, chang 31 hi athua ilah khom diu ahi. Eiho nikho sim dungjuiya tuni nikho hi ni sagina ahin, hapta khat sunga nikho sagi umin, hiche nikho sagi sunga Pathen in atoh dan ho, ijakai ho hi, tuni in aloupi dan le ahoi dan ho itahlang nom u ahi jeh in, hiche lai hi iga simdoh ahi. Imudoh thei u chu, semtil in Pathen in van le leiset ahin sem tai. Pathen hin dan asem in, semtil in 1882 kum chun scientist minthang iti diu ham, biologist iti diu ham, mi khat ana min, ama chu Herbert Spencer ahi. Hichepa chun ultimate scientific idea apotdohna dingin theory apodoh in, hiche apodoh chu thil dang hilouvin, vannoi leiset a science ibol dinga natural law ho phatah a ivet dinga le, amasapen a hi thil nga hi aum angai ati. Khatna chu ahile time ahi, nina chu ahile force ahi, tha ahi, thumna chu ahile action ahi, natoh ahi. Alina chu ahile mun ahin, space ahi. Angana chu matter ahi tia ana sei. 1882. Genesis bung 1 chang 1na hi semtil in hal aumin, Pathen force aumin, leiset asemin, action aumin, abanin van asemin, van thamjol asemin, space aumin, bana leiset asem out ahile matter ahi. I vet na le Genesis bung 1 chang 1na hin thil tamtah aumdoh in. Dan eipe pau, lawgiver hi Pathen ahi ti akimun ahi. Kei neo laiya 2 plus 2 equal to 4 ahi. Tua hi 2 plus 2 equal to 5 ahi. Hia chu science bol ding ho jong, adang dang scientist na chom chom hung thil bol ding uva le law um ngai. Hiche a law pa chu thil tamtah kivom khom in, finding chom chom in amavang ape chu Pathen ana hi. Tuni hin vela khan thil tamtah ngaito ding aumin, eiho hin command dan a kona jong ngaito ding tamtah aumin, Pathen loupina, Pathen thu a loupina hi muthei tamtah inei uvin ahi. Tekahna bangin agam agam a kivaihomna umin, India ten jong constitution inei uvin, 395 articles, 22 chapters, 8 schedule, jat chom chom inei uvin, amendment jong chom chom umin tin, ka subject ka expert na mun ahilou jeh in seikit lam jong kihethem u. Hitia hi agam agam a um. Ahivanga chu chule India gam kivaipohna le adang dang a kibang lou ahi. A country le a district le a state in jong aphoh ahi. Amavang natural law, Pathen a kona moral law hung pa vang kikhel thei lou ahi. Hiche chu tuni hin ibonchauva reflect inei diuva iga tahlang ahi. Tekahna bangin Goa lang ho khu British ten ana lonpui kha lou ahi. Amavang eiho lang alonpui, adan kisem ho jong achom chom hi, phai sunga aveli dan jong achom, hill district a achom ti ho hi aumin ahi. Ama ama dan dungjuiya law hi mi jouse angsunga equal ahi iti nau aum vangin, equal ahilouna jong aumin ahi. Amavang tuni hin abang teng le Christian law aumin, abang teng le judicial law aumin, jat chom chom aumin, abang teng houbung kivaihomna law chom chom, dan chom chom inei uvin. Hiche dan kisem ho, ama country, ama gam, ama houbung a le ama department a koi hijongle, hitabang ho hi theinom umlou tah chi hijongle, tuni hin apepa Pathen in ikivaihomnau, eipeh uva kivaihomna kithumna dinga eipeh u hithei ahi ti hi tuni hin khatna iga seinom u ahi. Anina itahlang nom u chu ipi ham tile chule hin, Pathen in hiti ho jouse ban jong chun Pathen in van le leiset asem in, created asem ahi. Abana nikho khat nia chu vah um hen ati le um ahi. Abana chu van thamjol tui chu kikhen hen ati ahi. Abana chu tolvo um hen, tolvo a chun thingna louna um hen. Abana chu chunga vah ho, jana vah ding, suna vah ding, chuteng chule twipi sunga um ganhing ho, mihem ti ho ana sem ahi. Ivet na le hapta khat a ni sagi um ahin, Pathen hin ni gup hi na atoh ahi. Every day, Pathen in na atoh ahi. Work. Natoh kiti hi chonset jeh a hung lut ahipon, chonset masanga ana umsa ahi. Chonset masanga um sehseh hilouvin, ana tong le ana pudoh chu Pathen ahi. Mi tamtah in chonset jeh a natoh kichang ahi, chonset jeh a na kitong ahi, ti hi akigel nom in. Chonset jeh a hung lut chu umsa lon toh, chutah le lim le kao toh, thina ho hi chonset jeh a hung lut ahi, anatoh, a work itself, hiche pa hi chonset masanga hung lut ahi. Tulai hi natoh hi mi tamtah kithanom lou ahi. Lekha jong asim asim ding, mi kitilkhouna chu lekha sim in, sim in. Chuti ahile, nikhat teng le na natoh lou ding ahi ti. Amavang tunin correction iti diu ham, nia khat itha khat diu a ding chu, lekha sim hi natoh louna dinga kisim hilouvin, lekha sim hi natoh theina dinga kisim ahi. Eihon i concept uva hi lekha kisim a, officer ihi a, kham akimu a, natoh akinei a le, icha kona chu natoh talou ding ti dan a ilungthim u aum khai. Amavang work hard a kona work smart a chu thi thei ahin. Service bu jeh a natoh lou ding tina hilou ding dol e. Thinglhang mi akihi in, insunga mi khat in service amu a le, ipocha kinate ahi. Amavang chu tuni hin, insunga mi nga ama le mi nga chun na atoh ding chonset hilou hel e. Pathen thu toh kinai jo e. Anatoh chu government a hiteitei ngai louva, atoh a, atoh pat pat pa hi Pathen thu toh kisam thei. Hijeh chun Paul in ipi asei em tile, Thessalonica mite koma chu, natong louvin, an jong neh da. Hichun, veleu hen tuni hin, nu le pa te ho jong, kin na katoh pou a le kachate toh da hen tia ngaito jong him mai thei hi. Ahilou jong kei jeng jong chun, ken katoh na le him mai thei hi. Anatoh chu, kolbu jong hi mai thei, ahilou jong le, lungdon jong hi mai thei, injut jong hi mai thei. Anatoh a, atoh phot phot pa hi, Pathen thu toh kitoh a, Pathen lungdei hi. Atoh a, atoh lou phot phot pa hi, Pathen thu toh kitoh lou ahi ti hi tunin, italang lou ahi. Chuti ahile, phatea vetchui angai khat aum in ahi. Anina hi, athumna asei nom u chu, Pakai Pathen in atong in, semtil in Pathen vana leiset asem in, nikho khat ni, nikho ni ni, nikho gup ni, abon a natong in, hiche atoh chai a hi nikho sagi na kichol ahi. Atha chol a kichol ahi pon, completeness, thil ijakai hi, aman ajo theng phat na, hitia chu, ama hin rest ala ahi, atha chol jeh hilou ahi. Ahile chulai a chu, ama hin natoh phat le, kho hung vah hen tia asei a. Ave in, apha lheh jeng e. Very good. Abana chu ipi ham tile, tolgo um hen tia leiset hung doh a. Hiche tolgo ahung doh phat na chu avet na, very good, ati ahi. Hiche a chu chunglanga alengte ho asem a, sa le nga asem a, avet na, very good, ati. Mihem asem a, asem lou a chu anung vet na, very good, ati. Hichun avetsah chu Pathen hi dan sempa seh seh louvin, natoh phudoh pa seh seh hilouvin, Pathen hi quality maintain bol ahi. Ajeh chu ipi dinga quality maintain bol ahi tiu ham tile, na atoh a chu apha e, apha e, kati u, iti jong kibol ahi, aphamo tama tilou ahi. Aman asei chu very good, good, like abol e. Tulai natoh thil bol lou hi veleu hen quality um nam ti hi, tu jingkah a kidoh dinga ding um ahi. Pathen kihou ho jong quality ngai ahi. Lekha sim ho jong quality education ache ngai ahi. Exam phat le quality kihe ahi. Ling kihou phat le building adat adat lou kihe, quality kihe ahi. 2016 January date 4 jingkah in Manipur gamsunga lingpi ana kihot in, Pathen jal in ihoi u ana hoidoh in, tuchan in ihoi u ahoidoh in kipa um in ahi. Amavang ima keithil itiu ham, bazar lang mun chom chom a community te ho jong a crack ana chen, bazar tamtah agu le in le lou tamtah asuse ahi. Asuse ho chu ikipapi pouve, ikonatpi uve ahi. Amavang tuni hin hiche lingpi ho chun in ijat nam khat a quality test abol ahi. Hijeh chun eiho jong hi nikhat teng le vangam ilhun phat ule, Pakai Pathen angsunga idin diu quality test um ding ahi. Hon khu YouTube a sermon 300 na upload in, hiche sermon 300 na upload lai hi a quality kivetna le hicheng chakhat bou hi kiti thei ahi. Ahilou jongle pastor kum ni ijat nam khat napangin, pastor hatah napan vangin, nanatoh nathilbol ho hi nalepse hel unin, houbung miten nahetdoh lou vangin quality umpoi ti thei ahi. Hichun tu jingkah phat in lekha sim ho jong chu khangthah tam ahi jeh in, ijeh inem itile, nu le pan tuition fee phatecha ape, light fee phatecha ape, wifi phatecha ape, ahilou jongle lam chom chom a, angaicha jouse eipeh peh uva, phatecha exam tou masang a jouse kichai ngai ti amavang quality um hinam ti hi, khanglai te dinga jong kitilkhouna thei dinga, iga sei nom ahi. Nikhat teng le judgment um ding. Hijeh a chu eiho, ichungchang uva hi quality nasatah a kive ding ahi jeh in, hoitah a ivet diu ahi. Kaneo lai jin Singngat a hall kana lut in, Singngat a chu hall bag khat ijoh a le 40 ahi. Lamka a ihin poh a le bag khat a 60 ahi. Singngat le Lamka kikah chu hall bag khat chu 40 a kikheh ahi. Amavang bus bhara chu bag khat a cheng 5 kipeh be ahi. Hichun hall kana sot lut lou vangin season khat a bang chun kilut in. Iti kilut nam tia ahile, in poh teng le hall anoi langa khu alen len a kikoi in. Alai lah a khu khoi mong mong a kikoi in. Achung min avetna ding lai tah khu khoi khoi kikoi in. Min akhen a jong le ding khen khen khom kikoi in. Chuphat le, nang hall a hoi ta, kichoh jo, asung langa chu nice size lou in. A quality um thei lou in. Business ibol u jongle quality um lou in. Khat in jong camera khat in kichoh a, 1000 toh hon kilo doh le khat in akichoh jeng in. Mo kap, mo kap, nia quality um lou in. Professionalism mong mong um thei lou a kium ahi. Pathen thusei ding jong chu, khat a pengthah le, asakao kipoh a, sei jeng te ahi. Asunga chu Pathen thu kisei a quality, a content, ijakai ho chu Pathen thu toh kitoh nam ti ho jong hi, koi jousen kivesui talouvin, hiti hin aum in ahi. Mark bung 9 vet uva le, namit in chonsetna nalhahsah le kaldoh in, nakhut in chonsetna napuilut le tang bangin, nakeng in chonsetna napuilut na le, chuchu tan in ti ahi. Mi khat in a Bible chang chu asim in ahetthem lou jeh a khut ana kitan ahi. Amavang hiche lai chu, ama a Greek grammar khu ahet lou ahi. Imperative mood, subjunctive mood, indicative mood, optative mood um ahi. Hiche jouse chu imperative mood ahile akitan ngai ahi. Amavang optative mood ahi jeh a chu atan ngai lou ahi. Hijeh chun Pathen natohna jong, Pathen thu a jong hi quality, Pathen thu quality bei hel a kium kha ding hi, abang tile feel akibol jin ahi. 2010 a konin Kukite in Pathen in eihetsah u hi, Kukiten kum 4 jou le Zalen gam namu diu tai, Kuki homeland namu diu tai, eikiti u ahi. Pathen thusei u nasei u ahi. Tua hi Zalen gam imu gam, Kuki homeland imu gam. Reserve forest a imu gam sese u lou. Protected a imu gam. Ivet na le hin Pathen thuseina jong hi quality ngai, professionalism alut ngai. Hotel bol khat in jong, business bol khat in jong, ahilou le lekha sim khat in angaina um in ahi. Churachandpur kahung khun keihin uisa katu in, amun sei pum kati, sei leng, ki viral khan tin. Uisa katu jeh hin, uisa kaga cho jeh, uisa min sa mun thum kahe. Inbox bol thei. Uisa kijohna mun thum kahe, kaga kicho jeh a, kaneh jeh pui kasa e. KBC lamkai hom phat jong le, khatvei vei le, ahung ho khu kana chohpi jeh a kaneh sah jiu le. Kipa kei jiu e. Khonunga hung kihedoh chu ipi ham tile, Pastor pa, sot ahin. Ajeh chu uisa nachoh hin, bongsa toh kihel e ti. Bongsa toh kihel a kihedoh lou e. Anam han lang aja ijakai chu chu chu. Isei nom chu ipi ham tia ahile, ithilbol inatoh ho jong hi kiphal khul ngan chang. Mi khat in service amu a jongle service mun in atao tao jeng, ahin mudoh phat na office kai nom talou, ahin mudoh phat na duty che nom talou, ahin mudoh phat na pastor pang nom talou, pastor a le atao tao jeng, pastor amu phat na thase le chun kium talou e. Hijeh chun tuni hin a quality hi hoitah a Christian hinkho a quality hi phatah a ivet u ahi chu, i Pathen u eisem khou chun quality phatah a avet chu ahi. Abana hi ipi um ham tile, aphai, aphai tah kichai louvin, aman hiche thilsem abol bol le, ijakai ho chu akam chenga aseidoh ahi. Mihem hi akhut a asem ahin, adang chengse chu akam a ana seidoh ahi. Hichun avetsah chu communication. Communication hi Pathen a kipan ahi. Hapta khat sunga thil tamtah ana kipan ahi. Hiche communicate abol a chu, vannoi leiset kisem hen, hiche chungdoh hen, sa hung hen, nga hung hen, va hung hen ti hi abol hi, communicate ana bol hi Pathen ahi. Tulai in Bachelor of Journalism and Mass Communication, Masters, ahilou jongle PhD level a chu um mai thei ahi. Communication chungchang a sim leu hen, sim jou jai hilou ding ahi. Bible ivet na le Pathen hi source ahi. Communication hi pudoh pha ahi. Aman abol in Pathen in communication a kon in mi hijat, ahilou jongle thil hijat asem ahi. Mosi koma chu Pathen in communicate abol in, thu aseipeh kit in, Joshua koma hat in namang in atin, aban ban in abol in, achaina chu ipi kit tam tile, Isaiah, Jeremiah, ahilou jongle Hosea, Daniel, ahilou jongle Habakkuk, Zephaniah, adang dang ho jouse, chutah le Pakai Jesu Christa khanglai a, amanchah u chu communication ahi. Jesun jong communication aman ahi. Themgao hon jong communication aman ahi. Tu jingkah jong communication iman u ahi. A source, a center chu kei kahung hi ahi. A message chu Genesis bung 1na chang 1na kona chang 5 ahi. Encoding, ahung dohna hiche wire ho ahung hi, channel ahung hi ahi. Decoding, nahon nahi cha va receiver nahi uva, hicha kona chu feedback chom chom chi ahi. Ivet na le hin, Pathen hi communication sempa hi, kicheh tah in kilang in. Tulai media iman dan ho, ijakai ho hi, vettoh phat ahitai, ti hi, itahlang nom u ahi. Pathen in communication abol hi, vannoi leiset kisemdohna ding, Israel mite chonphat kichinsahna ding, solchah hon communication in aman u chu, aphalou khat semphatna dinga aman u ahi. Tulai a communication iman ho hi, ivet na le, thil tamtah aboi man ahi. Kei jong social media active loi kahi, communication langa thanom loi kahi, athanop chu asei pon, platform chom chom, channel chom chom um chu asei pon, amavang, itin aman am ti pa chu thupi ahi. A message chu, a source, a sender pan thim a hi, a quality kidang doh ahi. Abangin, vaihompa, tua i gamsunga vaihompa, a Facebook page a, khalan in ana jih jiuvin, tamtah challenge ka bol jiuva. Thusei le sei tamtah sei um in, ana sei phat u le, khat pan jong mi ho, police hon sol a hung mat phat u le, hiche lai a ana jih pa chun, Kuki chapa khat cha nom lou ham, ipi dan nei mu lou ham, kiti kit e. Chubanga kichi le nei le, ana jih lou ding ahi. I sei nom u chu Facebook page a ima jih lou ding tina ahipoi, YouTube a ima upload lou ding tina ahipoi. Sermon tamtah ki upload le khoh poi, amavang miphinna, phung le chang kidemtona, gamtin a i nei tau hi i semdohna hilou e. Pathen in communication hi semdohna man hi, eiho hin semdohna i man got lou hi, tunia kha gel dinga ding ahi. 1917, October 17 kum chun British Army Higgins kitipa lamkaina in Mawmbi, tua Mawmbi khu ana kihal in ahi. 1917, October 17, literature ho tia ahi. Ahile chua kona chu, eiho pu ho ahung kihal phat pan phat chun, Chasa le hin, 1917 November last week a kon December second week chan hi Chassad na, Chassad Conclave ana um in, haosa 150 in kihoulimna ana nei u ahi. Hiche haosa le 150 kihouna chun British te i dou ding, i dou lou ding ham tia akihou uva le, i dou diu ahi ti. Hiche a douna dinga chu ipi ngai ham tile, telephone la umlou, chule agam chu la 6000 square mile, eimite chenna, literature ho tia le. Hiche 6000 square mile a um Kuki ho, agam u huhdohna dinga haosa 150 kihou ho chun, ipi abol u ham tile, dou ding ahitai, gam huh ding ahi tiuvin. Hiche communication a manchah ding chun thingkho le malcha. Hiche lai mun chu meilou jong, meichang jong akan leh uva, hilai mun a chu hung kithedoh ahi. Hiche thingkho le malcha chu mi khat in apoh a, hiche gamsunga hi alhaipi ahipon. Haosa ho chun, ama ama kho a che uva, haosa leng khat chun, ama akho koma, ama kona kho kisem tha ho chu, 10 in ana geh ho, lom, ana kon ho, 10 in ana geh ho chu, apohsah uva, hiche chun communicate abol ahi. A channel chu thingkho le malcha. Ahivanga a message chu ipi ham tile, i gong uvin, prepare for the worst. Hia chu athot hon ahet seh seh louva, amaho jong chun receive abol thei uva, understand anei thei pau hi, communication ahoi pai. Tulai mi tamtah, thu tamtah kisei a, angai hon hethei lou um e. Angai hon bung hetna hethei lou, kikhen phat le, ipi kisei ham kahe he ti lou, kitam tah hi. Angai hon hethei lou hi chu mi a seipan het lou tamtah mi. Tuni tah ka thusei chu ipi kasei ham kahe he ti lou mi. Ipi jeh ham tile communication asang e. Ahile chua chu communication tia chu kum thum tabang gal kibolna uva chu thingkho le malcha chu fastest means of mass communication ahi. Chule chuchu 1917 lai ding ahi. 1918 a jong hi Pu Chengchapau Kongal in Kohima langa Khonoma te koma thingkho le malcha ana thot a, April le May kikah hi, hiche thingkho le malcha athot chu, ijat tile lim kithopi ti jong maithei, thil chom chom maithei. 1880 kum a hi, Kohima hi, British ten Naga te ajo ahitan, Angami ho ajo ahitan. Hiche jou Angami ho ajo jou a hi, ipi um ham tile, Kuki te, amaho chu thingkho le malcha ana thot uva, chuchu UK library a um ahi ti chu, lekhabu a imu ahi. Isei nom chu ipi ham tile, pu le pa ten communication aman uva, gam le nam huhdohna le semdohna aman u ahi. Tulai khangthah ten ipi man u ham ti hi, gelthu dinga dei um ahi. Changmai nu, mi khat chu changmai nu kithot ahile, ken nang chu changmai nu kan thot ahile, changmai nu namu ngei ngei ahile, nakisel lou nai. Ahi chu changmai nu kithot chu, ahinkho chu danger ahi. Samjang, nungah khat in gollhang pa, adongma pa chu samjang athot ahile, hei, ichungchang chu apoi te, ati le. Pu le pa te chu phatsan phat kom tamtah um le, akihel lai le phatsan phat ta man chu, chu ken kaman man pon, ken kaman man chu le chithi ahi. Envelope jong, kinei jou le inland letter jong khat chu le min. Chong chu kichoh jou lou in, kilep thua bu mala kipe. Ration in le lai le kikau lou pe pe. Hai sam le lai le kha lou mai. Ya chu, chithi giltang kijih jong le nang ka tiu ka ke lou, ke lou, pa ka sim sai ka. Cha se, o ya, o ya. Tulai vang chu WhatsApp ma inscribe, end to end. Koima cha ding mu ta lou e. Advance mama iu hi, itahlang lom chu, ipi ti iman uva, khat le khat kisemdoh dinga iman u hinam. Facebook post a, Tua pastor pa Reverend Thanglen, Reverend Lamkeng, kei a ka senior chi che lou hin. Amani jong jingkah seh le Bible chang an thom man ahi. Khatvei le isim man lou comment tin, isim man comment tin. Abang tin le status an hoi lai lai jong le. Khat le ni kitilkhouna nei ding thu sei lou a, i kisah lou diu a, thupi jo hi. Khat le ni kihahna tete dinga, phung khat demna, chang khat demna, community khat demna pa hi. Min abol in bol jong le eiho langa um lou ding hi. Dei um ahi. Communication khang in tai ti chu iga sei nom ahi. Ve le khan. Anga nga chu ipi ham tile, Pathen in thil asem a hi communicate abol a asem ahi, asem a chu kichai lou va, ipi um ham tia hi. Ajeh nei a asei. Vah chu sun a ding, nisa, lha chu jan a ding, leiset chu mihemte hinna ding. Eiho hin Pathen in vannoi angailut ahi ti isei uvin. Hibang a hi Pathen vannoi angailut ahi ti isei uvin. Amavang vannoi a khun i lhagao bou i ladoh uvin. Adang se angailut lou dan ahi lou. Pathen in hibang a vannoi angailut ahi kiti na khu, vannoi a khu, chite bang, hiche pulpit jong ijao ding lou le. In uva tai deh bou jong kajao ding lou le, Pathen angailut ahi. Tuhin kei feet jong kakite kadih pon, feet 5 vang chu kaval ding kakinem e. Ka weight jong hi Bible kajil lai chu kagon behseh le 52 kana hin. Tua hi 70 kaphah toh kilou in. Akham kham in sao khat ma ko. Kipa um dan chu kati. Asunga damlona chom chom kinei jong le. Hiche kg 70 kaphah a, feet 5 lam kaphah theina, hiti ho jouse hoiya kon ham tile, kaneh kadon cheh ahi. Kaneh kadon ho hoiya kon ham tile, lou laiya kon ahi, gam a kon ahi. Hiche lou laiya muchi chi ho ho chu hoiya kon ham tile, leiset ahi. Leiset. Leiset jeh a, tunia hiti ti phau e. Leiset jeh a, the guest of honor breakfast isem lou ahi. Leiset jeh a, itobang a hi in jong ikisah thei uva. Leiset jeh a, lenna jong akingah le mai. Leiset jeh a, thingna louna provide tau ahi. Abon a hi bana le, Pathen in food chain ti jong ihe uvin, thil chom chom jong ihe uvin. Thil tamtah kei sanga, ahe jong ahi jeh in, kiha sei dan tin. Amavang chu thilsem jouse hi, panna beiya kisem khat jong umlou pa hi, tuna hi, igel doh diuva ding kasah ahi. Eihon thil khat hi panna bei, ei seh seh thupi a kilah a. Adang chengse panna bei dan ilah na kum jong aum in ahi. Amavang tuni hin, in uva tai deh jong chu, thil khat in apachom thei. Khomvai khat jong chu, khat a deh apachom thei. Gul jong chu, ijang a tile, ngalchang a deh apachom mai thei, sago ten aneh mai thei. Ahilou jongle, tui jong chu ei a ding apachom, hiti hin, ve, ve, ve leu hen. Leiset a hiche apachom poi tia pai ding khat jong lou ahi. Hichun agasah chu, a purpose um ahi. Pathen in van le leiset asem a, asunga thil jouse asem a hi, manduh mandah lou le, apachom lou ding khat cha asem lou, apachom ding ana sem. Purpose, suh thei. Tuni hin i purpose u jong, he angai lou jong um ahi. A talent kihet lou, a gift kihet lou, abol theina expert area hina kihet lou, chule a mission kihet lou, hi tamtah kium ahi. Ipi jeh ham tile purpose u kihet lou. Pathen in 18th century a eipensah thei u ahi, tu century a eipensah uva le ajeh um ding ahi. Pathen in hiti bang a chu nasem a le ajeh um ding ahi. Lungtol bang ajeh anei a, ahilou bu le kan bang bang jeh neina, akisemna ajeh anei uva le, eiho hi ajeh nei uve. Lungtol lou in hiti bou, lamkhat a sei lungtol anei lou man, le lou mai thei chu, building sa ngai lou, WhatsApp choi ngai lou. Tua hi, ama ama a kiche, lungtol hi nom na hi pon. Eiho hi mihem hilou a thil chom chom a ikisem thei u ahin, mihem a ikisem u hi, Pathen in man anom einei uva, Pathen in ajeh nei a eisem uva, tuni geldoh nom ahi. Abang in ahile, ajeh kihet lou, a talent kihet lou. Kei hin, ihetsa ma vang uvin, New Lamlen a, kum khat, kum ni, kum li tabang kiloikhom uvin. La kasem jin, ka la sem u khatcha silou le soh kei. La kasem sem le khatcha hi koima isah lou le. Singana kom lai la khat kasem. Zomi la kom lai a kihahna la khat kasem le. Zomi la te kasah sah u chu kinungdon lou le. Singana Centenary la khat kasem a koi koi. Tuia vai chu a Centenary a chu asah le. Asah chai kan chu. Ei jong akai kit ta. Heta hin koima hon lou. Hiche lai a New Lamlen hoi kasah uva, ilut diu phat in, building committee ho le, pute pa toh, pastor hi nan la sah ding hi, nangin sem jong le chun se pon te ti le jong, akilom sa ding. La khat kana sem in, church choir hon, phatah tah in aboipi in asa. Asa sai kal se tu chana kinungja ka. Ani chu koiman ngai sa lou e. Koi mo thim lou e. Asim pa thim lou e. 2018 in Women Department in album asem u. Pastor pu nan pastor ke nan ka sem le tu ka thim lui ja ke. Ka ye chu achi lou le ke sa. Ahivang a ka gel gel a le, phatah tah a kibol a chi thei nante. Popular tho nante ti hi. Kei le kei ni la kan kitil ko. Hia chun guitar ka kipu a, ina pu guitar pe thei lou sa sa la khat ka kisem ka kisem. Ale akai hi, achena teitei na hi Korea le kai la. Korea le public confession kan ko. Korea te hi kingaisang uva le hi so mo sa ho second hand na Korea ko hi kichoi ya si. A Korea le kai chi te te ti ma kan ngai ti. Arirang la hi. Ani ngai lou. Arirang, arirang, bolo arirang. Chu koi chan. Chu chu thingpel ka pan su koi. Ko te ka pan su lou va. U Jenny ho le dang lou la sim va le ni ha tum to la jin va le mo he. A het pai pai va su ha tin tin. Kia to ka tin ni cha ni lou. KBC u lam le nu te so pa thin lo sin. A boipi va ko la ke. Na na sa down. A popular na tete jong jong kiha pei kit te. Sung langa power la ding kikap sa to, ko na kibol to. Asa sa yo ko si, yung ja kit to. Nu te thim lou e to, talent. Adang dang la se, ka ba thim ba thim, YouTube ma ka ba thim ba thim le 50K a view ko. 50K, ya 5K. Na la na le. Tunia ka ta nu mo su, kei jong chun, ka lunga hung kilang chu, o, la jong chu ka sem ding na, ka jing chu ko, ahivang a, ka talent lou e. Pathen in, ijang tel mi sei thei thei, seidoh jou hilou le. Pathen thu cheng khat cheng ni ka hai tia ka sei hi, ka lunga hai ngai hi, ka lunga hung kilang ahi. Hijeh chun tuni hin, kum 20 pha jong in tin, kum 40 pha jong in tin, kum 60 pha jong in tin, amavang Pathen in ipi dinga eisem ham ti helou lai hung um mai thei. Chapang neocha cha ho, a reason, a purpose helou jong um mai thei jeh. Hiche chungchang thua jong hi, eiho jouse lungthim a, lunggil tah a igel khom diu hi, i deisah jeh uva iga sei u ahi. Genesis bung 1, chang 1 na kona chang 31 hin, tunai chang 5 chan ahin, chulai chu, hapta lhung geiya, Pathen thilbol natoh ho ahi. Hichea bol chu Noah driver ahin, eihon, agam dungjuiya, alou dungjuiya, ipi ipi bol theina nei uva, imu hinam, houbung kivaihomna ho jong hi, ijui tu hinam, ahilou jongle, ei le ei insunga kivaihomna ho jong hi tabang hinam ti hi, vetsui a ngaina pa, ilah lang uva. Natoh hi Pathen apat toh hin, natoh hi chonset le pon, natong lou ho, natong lou a, neh neh le ning ho joh hi, adih lou joh hi ti, ilungthim a ihet uva. Natoh hi service teitei, government service teitei ngailou a natoh uva hi, ikitim chu diu ahi. Hiche bana itoh thilbol ho, isei ho, ilasah ho jouse hi, mo bol bol hilou, quality maintain ngai hi. Ajeh chu, professionalism quality chu, nikhat teng le kitest ding. Jou teng chule, ithusei ilasah ho, mass media man ho, social media man ho, personal media man, jat chom chom man ho jouse hi, hoitah a ivetsui diu ahi, hichun, nam asem lou ding ahi. Isipol khel uva le nam kichai thei, insung kichai thei ahi. Hiche banin purpose neiya tu khat a mi semin. Hiche ho jouse Pathen comment in koma leu hen. Pathen lunglhaina ichan diu ham ti hi tu jingkah phat na kitin khom nau ahin. Iseidoh jouse bonchauva dingin Pathen in phatthei eiboh cheh tauhen. Pathen in phatthei naboh hen, Pastor Pu.